πρωί μίμη στο TV Station με τον Τάκη. Εκεί το μάτς που κυνηγούσαμε έναν τυπά, πεθαίνω εγώ, σκοτώνει ο Τάκης έναν από πάνω και ξαφνικά πικάρει έναν άλλο και ακούγεται μπουμ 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 τουκ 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 τουκ. Όμορα. Ναι ρε, γιατί... Οκ. Άγγελε, φύλλα την πόρτα, έρχεται. Μπρο, δεν μπορώ να... ούτε τον κόλλο μου δεν μπορώ να φιλήξω αυτή τη στιγμή. Είναι απίστευτο το ποτάκι. Είναι απίστευτο το ποτάκι. Ήρθε από πίσω. Μην με άφησε. Εντάξει. Charlie Kirky. Hey! Perky. Hey! Charlie Kirky. Τι έπαθες? Έλα με μαλακία που είπες. Πώς το είπες? What? Pew. Wait, please get up. Wait time. Μαλάκα, αυτό το τραγούδι το έχω στο Spotify και τα ακούω. Μπράβο σου. Ευχαριστώ. Αλλά τώρα κατέβασα music, iPhone music και δεν το έχω περάσει. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Είναι λίγο ιδέα ρέψιμο, δεν είχε πολύ κύμα. Ήταν γαμημένο υγρό ρέψιμο ρε μαλάκα, δεν ξέρω πώς το κάνεις αυτό. Ω, είναι ένας τύπος εδώ, μην είναι ένας τύπος εδώ. Ήμουνα πολύ αφοσιωμένος στο να κάνω have fun με τον φίλο μου. Πολύ nonchalant. Αυτός μπορεί να είναι. Δεν ήταν αυτός, αφού είναι ακόμα δεξιά μου ο Κλόμπερτ. Ναι, οκ, τον ακούω. What? Μπρο, δεν γίνεται αυτό. What the fuck, man? Sorry, accident. Fucking idiot. You fucking fuck. I fuck your mom. So you are my father? Die in hell. Clone. I didn't use any grenade. It's clone. Holy shit, he killed himself, what an idiot. I am inside your mother. I give you brother, okay? I give you brother. If you don't get brother, at the end of the game, you say thank to me, okay? Come on, bitch, suck my dick. Come on, bitch. Give me your ass. Come on, bitch. Give me your ass. No, ask for you. Only your mother. Only your mother. Okay? I give you brother. Close door looking. Look. People looking. Suck my dog. Suck this. Suck. You am guy? Yes, You I are know you you are are gay. ear. Come on, Blobert. Suck my ball. Τάκη, πρέπει να πάρεις αυτό που θα σου ρίξω, ok? Give me your ass. Οκ, ναι. Τάκη, μην με κάψεις, σε παρακαλώ. You will get banned after one fucking. Nice guys. I will report you. Yeah, okay. I will report you. I will report you. Oh, I fuck your mom right now. Stop. I give you two brothers, okay? You want three? You are pussy. Stop, mother!